Imana irakoze iduhaye kano karyo kugira ngo tuganire ku majambo yayo. Ndagushimiye nawe ufashe kano kanya. Ndi Sheikh Niyonizigiye, ndabandanya mvuga ku ijambo rivuga ngo mbega umwigisha wa Kristo akwiye kubaho gute, nibiki Imana imwiteze ko, nibiki Imana imusaba. Muri kino kiganiro ndaza kuvuga ku ijambo rivuga ngo umukristo wese ahari hose akwiye gukora ibikorwa bizanira igihugu ciwe kumererwa neza, bikomeza ineza mu kibano canke mu gihugu muri rusangi. Ivyo Imana irabitwitezeko. Ntibihagije ko tuba dukijijwe, ko tuba dusenga, ivyo ni vyiza cane, ariko Imana irashaka yuko tukiri kuri ino si ukubaho kwacu kuza n'ubudasa bufadika mu buzima bwayo, bivanye n'ubushobozi umuntu afise, bivanye n'ahantu umuntu ari. Si vyiza ko tubaho kuri iyi si nk'abatayiriko, ivy'igihugu turimwo, ivy'akarere turimwo umenga ntibituraba, ugasanga twaratanze imihoho, ibigoranye aho turi ukamenga ntaco bitubwiye. Ivyo bintu ntibihwanye n'uko Imana ishaka ko tubaho. Turasoma amajambo twisunga ari muri Yeremiya igice ca 29 ku murongo w'indwi, twongere ko nayo muri Mika igice ca 6 ku murongo w'8. Muri Yeremiya 29 ku murongo w'indwi havuga ngo mwipfurize amahoro igisagara ico natumye babajanamwo mufashwe mpiri, mu gisengere Uhoraho, kuko kibaye amahoro namwe muzoba amahoro. Mvuge gato kuri ano majambo, mwipfurize amahoro igisagara ico natumye babajanamwo, hanyuma mu gisengere Uhoraho ko kibaye amahoro namwe muzoba amahoro. Iri jambo uko kuntu rivuzwe aha mu ntango ku murongo w'indwi, iyo uravye ukuntu ryagiye rirasigurwa rikugwa mu gihe burayo riza mu ndimi zikoresha uyu munsi, hariho mu maversion amwe usanga bavuga ngo murondere amahoro n'ukororanirwa kw'ico gisagara, rechercher la paix et la prospérité. Murumva ko iryo jambo riremereye cyane, birarengeye kuvyipfuza, harazamwo no kubirondera. Rechercher ushize ko mu gifaransa aka kantu ukagatanguza, harazamwo insiguro ivuga ngo ni ikintu cyo gushira kumwete, ni ikintu cyo kwitwararika, ni ikintu cyo kurondera ku munsi, ni ikintu gisaba ko tugumizako amahoro n'ukuroranirwa. Hanyuma rero musengere n'ico gisagara. Aya n'amajambo Imana yabwiye Abisirayeli bari mu gihugu c'abansi babo, ibasaba gusengera igisagara barimwo, inabasaba kugikorera kugira ngo kigira amahoro kandi gitere imbere, kuko ngo kimerewe neza namwe muzomererwa neza. Ubuzima bwacu burafatanye n'ubuzima bw'igihugu. Iyo igihugu gihungabanye, natwe ubuzima bwacu burahungabana. Iyo hateye intambara, kuba ukijijwe ntibikubuza gukogwako n'inkurikizi z'intambara. Iyo habaye uruhagarara, kuba wuzuye mpemu yera ntibituma urwo ruhagarara rubaye mu gihugu atankurikizi rukugirako. Kira noneho tweho turi no mu gihugu caciye mu ntambara, cabayemwo ibihe bigoye vy'ubwicanyi, ibihe bitandukanye. Turabizi ko hari abakristo bapfuye, turabizi ko hari abakristo bahunze, turazi ko hari abakristo bahomvye ibintu vyabo kandi bakijijwe kandi bubaha Imana. Iri jambo babwiwe twebwe ntidukeneye kuribwirwa, turarizi, twararibonye. Usomye muri Mika naho hari irindi jambo shaka ko turijanisha n'iri 6 ku murongo w'8, haravuga ngo ko yakweretse iciza icarico ga yewe muntu, mbega hari ikindi Uhoraho akugomba ko atari gukora ibitunganye, gukunda, kugira imbabazi no kugendana n'Imana yawe wicishije bugufi. Imana idusaba ibintu bitatu. Iki coco rero n'umuntu wese, hari ikindi kintu Imana idusaba atari ibi bitatu. Icambere gukora ibitunganye, ibintu biri juste, ibintu bigororotse, ibintu bikwiriye, ibintu bihimbara Imana. Hanyuma no gukunda, kugira imbabazi, kuba abantu b'impuhwe, abantu bitwararika kubona abandi bamerewe neza, abantu bababazwa n'ibibabaje abandi, abantu batarabi ivyabo gusa ngo bavuge ngo jewe ko mfise ivyo nkeneye abandi bose birabasha. Kuba abantu batitaho inyungu zabo gusa ariko bitaho n'inyungu z'abandi. Mbere washaka
n'izo nyungu zabo mu kuzirondera biyubara guhungabanya inyungu z'abandi. Ca gatatu, kugendana n'Imana twicishije bugufi. Aha harimwo spiritualite mu kubaho kwacu kwa misi yose. Imana ikaba ifise ikibanza kinini mu kuntu dutunganya ubuzima bwacu, tukabaho turi abantu baciye bugufi, batahura ko ataco dushoboye tudashobojwe n'Imana, twumva ko Imana ari itubeshejeho, ari idutunze, kandi tukarondera kumenya ivyayo, tukitwararika kuba abantu bafitaniye ubucuti bwiza nayo. Naho umenga iki caje ubwa nyuma niko, ariko mu vy'ukuri nico gitangura, nico kiva mu birya bindi bibiri nahereyeko. None rero gusenga ni vyiza, ariko ntituba duhejeje. Hariho ibintu dusabwa gukora bifadika, biva muri uwo mutima Imana yiteze ku bantu bayo, nkuko twabibonye muri Mika, kuba abantu bafise impuhwe, abantu bitaho kumererwa neza kw'abandi, ariko kandi abantu bakora ibintu bigororotse, ibintu bitunganye, ibintu bitumbereye. Kuri bariya Yeremiya yanditse, yaragerageje kubisigura ibi bikorwa Imana yiteze ku bantu bayo ifatiye ku gihe barimwo. Ico gihugu murimwo naho ari icabansi banyu, naho ari bo babatwaye ku nguvu, baje bagasambura igihugu canyu, ntimucanke, nimukironderera amahoro. Kora ibikorwa vyose bituma kiba mu mahoro, mwirinde ibintu vyose bituma gihungabana kikabura amahoro, kandi mukore n'ibituma gitera imbere kiroranirwa, hanyuma mu gisengere. Ibi bintu ubishize hamwe, ivy'Imana yiteze ku bantu bayo mu buryo bufadika, uza gusanga biri uburyo bubiri. Hariho ivyo muri rusangi. Ibi vyo muri rusangi ijambo ry'Imana rirabivuga mu cete ca mbere, intumwa Paulo yandikiye Timoteyo 3 umurongo wa 16 na 17, cane cane ku murongo wa 17. Ico gice kivuga ku vyahumetswe, ku vyanditswe vyeranda, kivuga ko ivyanditswe vyose vyahumetswe n'Imana, kandi hari igikorwa bifise, no kutwigisha, no kudukosora, no kuduhanura, no kudutoza indero nziza, no kuduhinyanyura, no kuduhingura. Ku murongo w'17 haca havuga ngo kugira ngo umuntu w'Imana abeho ashoboye gukora iciza cose, gukora ibikorwa vyiza muri rusangi. Ngico ca kintu Imana itwitezeko nk'abantu bayo muri iyi si turimwo uyu munsi. Ibi vyiza bivugwa hano ntibidonzwe ivyo ari vyo, ni vya bindi bifatanye na gwa rukundo, rya tegeko ry'urukundo, aho Yesu yavuga ngo mukunde ababanyi banyu, abagenzi banyu nkuko mwikunda. Ni vya bindi dukorera abantu tutaravye ngo turazinanye, turazi iyo bava. Ubonye umuntu afise ikimugoye, ushoboye kugikora ukagikora. Ibikorwa vyiza vyose, burya ikigira igihugu, igifasha igihugu kuba igihugu ciza n'ingeso z'abakirimwo. Iyo abantu bakoreraniye ivyiza, igihugu kiba amahoro. Iyo abantu bagwije ikibi, igihugu kigira ivyago. Imana iriko iravuga ngo ni muba abantu b'impuhwe, ni muba abantu bakora ibiroranye. Iriko iratubwira ngo nimukoreranire ivyiza aho muri hagwira iciza. Iyo ahantu hagwiriye iciza, aho hantu haratekana. Ntimuze mwibaze ngo tuzogira igihugu c'amahoro natwe mu mico yacu, mu ngeso zacu, turi abantu b'insaku, turi abantu bateranya, turi abantu b'amahane, turi abantu bakunda intambara, abantu aho baciye hasigara uruhagarara. Ntimuze musengera igihugu c'amahoro mutari abanyamahoro. Imana nta sandugu y'amahoro ifise mw'ijuru isuka kw'isi ngo abantu naho bari abantu badashoboka, abantu bamwe bariko barajyana ngo bace bagira amahoro. Amahoro mu karere kanaka ni inkurikizi z'inyifato z'abantu bahari, cane cane mu migenderanire bagiriranira, ibikorwa bakoreranira. Nimba dukoreraniye ivyiza nkuko ijambo ribitubarira mu cete ca mbere ca Timoteyo 3:17, nta nkeka aho turi hazoba amahoro. Iyo yari rwa ruhande rwa mbere rw'ibi bintu Imana idusaba gukora ni ibikorwa vyo muri rusangi. Uruhande rugira kabiri ni ibikorwa bijanye n'umuhamagaro. Ibi bikorwa hariho abantu batigera biyumvira ico Imana yabaremeye, bakabaho umenga baje gukora akazi baronka amafaranga hanyuma babeho basaze bapfe. Ariko burya Imana nta muntu numwe yaremye kugira ngo azarajuragirika akurikirana ibigezweho gusa. Umuntu wese yaramushizemo ikintu gifitiye ikimazi abandi, gifitiye ikimazi societe, gifitiye ikimazi isi.
nico gituma ari ngombwa ko twebwe nk'abakristo tumenya neza ic'Imana yaturemeye, impano yaduhaye, umwitwarariko yashize mu mitima yacu, kugira ngo mu kubaho kwacu ivyo bintu tubishire kw'inguvu kurusha ibindi. Hariho abantu bakora ubuzi bakabukora babwiyumvamwo, mugabo ugasanga ntibumva neza ko biciye muri ako kazi Imana ifise ikintu yipfuza ko akorera sosiyete yiwe. Ujya mwuga ukora, nimba ari umwuga ukora wumva ko uhwanye n'ivyo ukunda, hajya nyene niho umuhamagaro wawe uri. Abantu bafise imihamagaro saba kora mu mashengero gusa, saba abarongozi b'amashengero gusa, imihamagarira ubwoko bwose. Ico kintu ukora nimba atari gikorwa kiri mu ivyaha canke gitera ingorane abantu, ico nimba ugikora ugikunze wumva ari ico gikorwa cawe, nuwo muhamagaro wawe. Ic'Imana ishaka rero nuko igikorwa cose dukoze, umwuga wose dukora, tubikore nk'abariko bafasha igihugu cabo canke igihugu barimwo. Ushobora kuba utari mu gihugu c'amavuko yawe, kumererwa neza no kuroranirwa nka kuriya bariya abantu umuvugishwa Yeremiya yandikiye babisabwe, kandi murabizi barabikoze. Murazi Daniyeli ico yabaye i Babuloni, yabaye umutware wo hejuru cane, kandi yabikoze neza ku buryo mbere n'abansi biwe abagomvye kurondera aho bamuca baragerageje barabura, kuko basanze ukuntu Daniyeli yakora ibikorwa vyari ibintu bikozwe neza cane, udashobora kumutoramwo ikosa, kandi ivyo ariko abikorera igihugu casambaye igihugu ciwe. Daniyeli yakoreye mu muhamagaro wiwe. Uwo mwuga urimwo rero, ako kazi ukora, nimba uri umudandaza, nimba uri umwigisha, nimba uri umuganga, nimba uri mu bajejwe umutekano, nimba uri mu bashiraho amategeko, nimba uri umucamanza, nimba uri umurimyi, ico uri cose, uwo mwuga ukora, ndakwinginza ngo nimba ukijijwe, ntubikore nk'urondera amafaranga gusa, ntubikore nk'urondera ingene yobaho gusa. Bikore nk'uri mu gikorwa c'Imana, igikorwa co kugwiza neza ahari. Abakirisu twese dukoze gutyo, hariho ingorane twidogera zitosubira kubaho, hariho ibintu dusengera vyoca bitangura kuvaho. Nimba uri umukirisu, korana umutima wo kugirira neza abantu. Abo badandaza baza bakugana babone nk'akaryo Imana iguhaye ko kugira ico ukoreye abantu b'Imana. Korana umutima ugamije kugirira neza abantu, ugamije kugirira neza igihugu cawe. Nturindire ngo nanje iyo ngiye hariya abanyakira nabi, iyo ngiye kwa muganga abanyakira nabi, reka nanje ndabasubirize mu nkoko. Oya, wewe kora uko Imana ibishaka, abandi nabo igihe cabo kumbure kizogera co gutahuzwa. Imana ntizoduha igihugu kiruta uko twebwe tumeze nuko tukigize. Uko tugira igihugu ntibivana n'ivyo twipfuza gusa, bivana n'ingeso zacu, bivana n'ingene tumeze, bivana n'ivyo dukora, cane cane ivyo dukoreranira. Naho Imana yoduha igihugu ciza kurusha uko tumeze, twoca tuconona, kuko ntitwoshobora kuzigama ivyo vyiza Imana yaduhaye. Igihugu twipfuza ni twebwe nyene tuzocubaka. Tuzocubakisha iki? Ingeso zacu, ibikorwa vyacu, imigenderanire yacu. Biciye rero muri za nzira zibiri, nashaka ndagutera intege ngo usubire inyuma urabe ingene ukora. Mbega igihe cose uronsa akaryo ko gukora iciza uragikora? Canke uri ku ruhande rw'abashaka gukorerwa ivyiza gusa, ariko bo batagira ishaka ryo gukora ivyiza? Wibuke ko ijambo ry'Imana rivuga ngo abatanga nibo bahezagiwe kurusha bakira. Gwanira kuja mu ruhande rw'abafise umugisha kurusha abandi, uruhande rw'abakora ivyiza vyinshi kurusha ivyo bakorerwa. Ariko turetse ivyo vyiza vyo muri rusangi, ibikorwa vyo muri rusangi, mbega umuhamagaro wawe wo urawuzi? Mbega ko kazi ukora ku munsi ugakora nk'ushaka kugirira neza igihugu ciwe, canke ugakora nk'ubabaye ico akuramwo gusa? Nashaka mvuge ko amakosa menshi akorwa mu kazi, vya bindi vyo kugirira nabi abantu, ugasanga uri kuradandaza ibintu bitameze neza kubera inyungu kanaka, aterwa no kudatahura ko nk'abakirisu ikintu cose dukoze dukwiye kugikora mu ntumbero yo kugirira neza aho hantu turi n'abantu bahari. Ndakwinginga rero ngo uhindure bivanye n'ingene rusanzwe ubikora, ubu umuntu yitayeho gukora iciza igihe cose abishoboye, ariko kandi n'akazi ukora n'umwuga ukora ubikore nk'umuntu ari mu gikorwa c'Imana. Ubikore mu ntumbero yo kugirira neza abantu. Umuntu muhuye, umuntu ukoreye igikorwa ujejwe,
agenda afise umunezero kurusha uko yaje akikugana. Naho woba ushona ibirato vyatabutse, naho woba ushona impuzu, reka kubabaza abantu, reka kugora abantu, reka guhinyika ivyo ukora, reka kubisondeka, bikore neza kugira ngo ugirire neza abantu b'Imana. Uzoba uriko uraterera mu gutuma igihugu cawe kiba amahoro kandi gitera imbere. Imana rero iguhezagire ku mwanya wafashe, ndizera ko hari ico yakuganirije, kandi nimba wumva hari ico wokora ndagutera intege ngo ugikore kugira ngo aya majambo ntagarukire mu bwenge gusa, ariko agire ico ahinduye mu buzima bwawe bwa misi yose.